Gadanan 25 anyos na lalaki matapos na makuryente sa Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur alas 4 nin maaga kasuudma. Sigun sa hepe kan Pasakaw Municipal Police Station na si Police Major Chester Enriquez Jr., mantang naglalakaw ang biktima sa nasambit na lugar, aksidenteng natungtungan kanataman kaining karabaw ang nakabalandrang live wire. Sa kagustuhan na maisalbara na taman na hayop, magin siya ang nakuryente man matapos baloon halion ang live wire. Aga pa daa, pero naputol si live wire, nahulog sa daga, nag-spark siya, nahulog sa daga, ngunyan. Nagihan kang karabaw, ang karabaw na kuryente, pero gusto niyang agapan si karabaw, kinaputan niya si live wire. Binisto ang biktima na si Rinya Lagasca, Paraoma, asin residente kan Zone 7, Barangay Bicol, San Fernando, Camarines Sur. Nakabot sa tuya ang barita, huri na tamig may kaharadyoan po yan. Di nag-report, nahaloy man, mga naabot yan sa mga alas 8 na tanang naaraman. Kaya nag-abot kita doon, huri-huri naman. Pagirumdum kan Pasakaw Municipal Police Station sa publiko, pirming maging rigmat. In kaso man na delikado na ang sitwasyon, dai na pagpiriton pang isalbara na numang bagay urug na kun mamumugtak sa alanganin ang sadiring buhay. Pighali naman daakan kasureko ang nakabalandrang live wire sa lugar kan pinangyarihan. Para sa mga istoryang tatak Bicol, La Arnie Miranda.